Nan basta varios conversacion cu gobierno. Asina cu riba e mercado laboral di momentonan ki bo tin un of en todo caso e ta mustra cu tin un necesidad pa trahador mas grandi cu loke bo tin na trahadornan cu ta cu ta buscando trabou. Esey di loke nos por bisa atrobe e cifranan no ta no ta mucho duidelijk cu nos por bisa pone den cifranan concreto pero loke bo ta si bo ta bo ta sinti ta e hecho cu bo tin un grupo of ya bo tin den momentonan aki trahadónan ku ta na Aruba, ku tin añas na Aruba pero ku no nesesariamente ta legal. I banda di esei bo tin tambe bisa un grupo di potensial trahadó ku pa un of otro motibu no ta interesá pa drenta den e ramo di unda ta buskando trabou ora ki nan ku ta eigenlik e unda ku tin mas hopi trabou na Aruba. Dor di e tipo di ekonomia ku Aruba ta enfoká riba dje ku ta turismo. Den e kombersashonnan ku gobièrnu loke di parti di FTA a konsehá na diferente momento ta pa promé ku bai, pasobra e petishon eigentlik ta pa kuminsá laga òf permití trobe pa permisonan wòrdu duná pa esnan ku ta pafó di Aruba. por bin traha. Di nos banda nos ta comprende e motibo pa cual esey ta wordo pidi, pero di otro banda no ta asina cu bo por haci esey sin deal cu esnan cu bo tin na Aruba caba y cu pa un of otro motibo no ta legal. Nos a conversa, manera mi a indica na diferente momento cu gobierno riba esaki. Nos a comprende cu ultimo a bin un maneho nobo di parti di Dimas, unda ku en todo kaso ta habri e posibilidat pa esnan ku ta ilegal na Aruba por legalisá nan status na Aruba. Nos a risibí e dokumento òf e beleid nobo di Dimas. Nos no a logra profundisá totalmente riba dje, pero nos a mira algun highlights sí. Nos a tin algun kombersashon tambe ku algun hurista ku ta ku tabata involukrá den esaki. I e E intencion en todo caso ta pa cuminsa deal cu esnan cu ta na Aruba caba y cu nan status no ta legal. Pero di nos banda nos ta kere si cu lo tabata importante y nos lo nos lo tin mas conversacion cu gobierno riba esaki ta con bo ta bay haci esaki. Pasobra si bo bay djis lagele cuminsa duna permiso y na mes momento tin e posibilidad aki, e chance ta grandi cu toch bo inflow di hende ta bay ta ta bay ta mucho grandi of mas grandi di loke bo mester. Entonces ideal ta si bo haci un inventarisacion prome na Aruba di kico ta loke di berdad bo por legalisa y ora bo caba di haci e ehercicio ey, e ora ey bay na permiti esnan hendenan di pafo drenta pa labora. Pasobra si no bo tin un chance cu na lugar di bo busca hende di afo di di paden mes pa haci e trabounan bo ta busca hende di afo locual ta haci cu esnan cu ta paden y cu pa un of otro motibo ta ilegal no por mientras cu nan lo keda kinan tambe pa un temporada. Dus esei awor akinanan nos ta den kombersashonnan ku gobièrnu, awe mainta ainda mi tabata tin algun kombersashon over di e topiko aki. I banda dje esei bo tin e situashon tambe ku mi ta kere mester bai hasi un esfuerso mas grandi pa purba di haya nos hendenan lokal mes pa drenta òf pa pa ehersé e trabounan ku tin den e Industria hotelero. Pa hopi aña ta asina mi ta sinti tog ku e bisa e trabounan den hoteleria sigur e hotelnan ku of e trabounan ku no ta di di bisa di un mid low pa mid scale jobs ya ta wòrdu stigmatisá un poko no esei nan no ta trabou ku un hende lo ke pa su yu hasi of e tipo di kosnan ei i esei ta hasi ku na sierto momento tog bo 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 sistema bo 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 forsa laboral no ta wòrdu prepará di un forma adekuado pa traha den loke bo tin komo ekonomia, den loke bo tin komo komo kuponan di trabou. Pues e matching ei mester bai tuma lugá hopi mihó. Mi ta kere nos mester wak esei no pa awor so pero pa futuro tambe. I banda di esei bin tòg ku programanan di parti di gobièrnu òf di parti di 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 industria hotelero mes direktamente Pa tòg enkurashá esnan ku ta ku ta buskando trabou òf esnan ku no tin trabou awor aki pa join e e área di di trabounan hotelero lokual ta esnan ku ta buskando hopi awor aki. Dus tantu hotelnan mes pero tambe bo tin restaurants etsetera. Bo tin hopi manera pa hasi esaki. Por ehèmpel bo por hasi esaki via hasi e kondishonnan di trabou mas atraktivo i tambe bo por bin ku programanan di omscholing, bijscholing Bo sa, pa pa prepara hende a korto plaso pa por tòg drenta e merkado. Idealmente un pais bo kier tòg pa bo mesun hendenan hasi e tipo di trabounan ei promé ku bo bai buska hende for di afó. I mi ta kere nos mester hinka hasi mas esfuerso pa yega einan. Nos mester hasi mas esfuerso komo pais pa enkurashá esnan ku awor akinanan ta buskando trabou òf esnan ku a korto plaso lo ta subiendo e merkado laboral pa nan hasi e tipo di trabounan ku eigenlijk ta e trabounan ku ekonomia di Aruba ta ta ofresé. Osea bo bo por bo por fomentá tur tipo di estudio na Aruba, pero bo no por ofresé tur tipo di trabou aki na Aruba. Nos ta un e e ta un echo ku nos ta un isla chikito, e ta echo e ta un echo ku nos ekonomia ta basá pa su gran gran mayoria den turismo, pues bo bo unda e oferta di trabou lo ta pa en todo kaso pa Pa awo, pero tambe pa mediano plaso, y mi ta kere, ya, kisas hasta largo plaso ta bay keda den den turismo. Pues nos mester toch haci esfuersonan mas grandi pa prepara nos hendenan pa haci e tipo di trabounan cu ta available. Dus eynan e dos caminda den mi ta kere, of di parti di FTA sigur nos ta mira cu ta importante pa tackle. I bon, e parti di di na momento ku yega ku mester bai buska hende di afó pa hasi sierto trabounan, kual ta práktikamente inevitabel akinan, komo ku nos no tin sufisiente hende, e e mester wòrdu hasi di un forma strukturá i ku un kontrol bon pa pa bo no haya loke a pasa den añanan nobenta unda ku na sierto momento bo a haya un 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 dor di falta di kontrol, dor di falta di un struktura, bo a haya ku tòg tabata tin un un kresementu enorme. Di e hendenan ku ta bin di afó. Pues, tanten ku bo tin un bon kontrol in place, importá trahadó no mester ta un problema. Pero atrobe e kontrol riba kuantu hende bo mester, ki tipo di hende bo mester i pa kuantu tempu bo mester dje hendenan aki ta hopi importante pa bo mantené bo merkado laboral bou kontrol. Pero den un par di hende ku mi mes a manda DPL pa solisitá pa trabou ora nan a bai solisitut, Nan ta haña nan mes na mesa ku 2000 florin, 2500, mi ta traha djasá, mi ta traha djanomingu, mi ta traha warda. E e plaka no ta atraktivo pa e persona. Kisas einan awor, mirando e demanda ku tin, e skarsedat ku tin, e kompanianan tambe mester bisa okey, mes ku bo ta balorá un abogado, bo ta balorá un hurista, bo ta balorá un hende ku ta bai pasobra ta studia, mi mester esaki, mihó mi pag'é mas pa e E trabou ta bira atractivo pa persona ki bos ta pensa como sindicato di esaki? Sí, wal lógico esey ta, esey ta bisa bo e e e manera natural cu economia ta supos di traha, no? Supply and demand, na cierto momento ora cu cu e demanda ta halto y bo no tin suficiente trahador, e e e loke naturalmente ta supos di pasa ta supos cu e e salarionan mester bira mas atractivo pa e trahadornan yega na e trabounan ey. Y p'esey mes nos kier ta hopi cauteloso. Pasobra na Aruba, si bo tabata tin un bisa un un isla riba su mes y cu bo no tin fluho di entrada di di trahador stranhero, automaticamente esey casi lo ta e unico manera cu bo por coregi e e e situacion. Pero na momento cu Komo trahadó lokal bo tin un kompetensia djafó ku bo ta bisa no mi ta bai laga hende drenta, e ora einanan no solamente bisa bo ta bo ta kompetí ku otro trahadónan na Aruba pero bo ta kompetí ku trahadónan di afó ku tambe ta willing pa hasi sierto trabounan i hopi biaha nan si ta willing pa hasi trabounan pa un un salario un tiki mas abou. Pues e ta den e sentido ei e ta hopi importante pa buska un balans promé ku bisa ta laga ta importá trahadó pa bo zòrg pa mas tantu posibel bo place esnan ku bo tin kinan kaba na trabou pasobra una bes bo habri e posibilidat einanan e chèns ta grandi ku e salarionan òf e benefisionan no ta bai wòrdu drechá pasobra bo tin un grupo di hende ku sí lo ta willing pa hasiel pa pa tòg salarionan mas abou òf pa benefisionan mas abou. E ta e ta e no ta fásil si bo wak manera por ehèmpel e no ta un problema di Aruba so si bo wak eigenlijk na paisnan grandi manera Merka por ehèmpel bo tin e mesun situashon unda ku bo tin sierto trabounan ku simplemente hende no ke hasi. Ya, pandemia a siña hende hopi kos i un di e kosnan ku pandemia a siña hendenan ta ku nan por biba ku ménos. Pues na lugá di bisa bo sa kiko pa mi bai mata mi kurpa pa pa hasi un trabou asina, anto por ta mi ta mi ta djis keda hasi algu mi mes na kas, mi ta traha algu online. E ta e ta tòg e balanse ta bira ta bira otro, e prioridatnan di e hende a kambia. Lokual ta hasi ku, por ehèmpel, den paisnan grandi bo tin un problema grandi unda ku ya no tin otro no tin otro opshon ku salarionan ta subi, salario den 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 por ehèmpel kadenanan di fast food etsetera si bo wak ta a wòrdu obligá pa subi pasobra bo no ta haya hende pa pa hasi sierto trabounan i aki na Aruba. Tambe, bon, anke ku nos mester bisa si nos no a mira esei direktamente ainda, ku nos no a mira ku e ofertanan ku ta wòrdu duná pa trabou, e salarionan òf en todo kaso e benefisionan sekundario a bira mihó, altans no pa empresanan ku ta ku no ta no ta sindikalisá. Pero einan nos mester watch out na momento ku nos bai habri frontera òf bai permití pa trahadónan di afó haya permiso pa traha na Aruba, pasobra awor ei si bo ta bai haya un kompetensia ku ta bin di afó i un kompetensia ku probablemente lo ta dispuesto pa traha pa salarionan òf pa benefisionan mas abou. Awor, hopi di e negosio aki ta bisa, sí, pero e trahadó ta e básiko, ta ta gana hopi na tips. Pero ora bo yega banko, banko no ta wak tips komo un fuente pa bo yega na un outo, na un kas òf na algu. Esakinan ta puntonan di diskushon, FTA tin pensá di aserká gobièrnu, minister di labor, minister di Dimas, pa wak kiko nos por hasi riba henter e tema aki. Wak, e parti di tips ta ta algu ku ta inherente na e tipo di trabounan hotelero. Sigur den servisio bo ta haya esei hopi, anke ku no ta tur funshon si, no. Por ehèmpel den un hotel bo tin mas tantu loke ta food and beverage ta unda ku bo ta haya e parti di tips, algun Posishon di servisio tambe, por ehèmpel bèlmèn, ke tipo di trabou nei tambe bo ta topa tips den dje. Mi hopi biaha ta bisa boso kiko ban ban pa loke ta e sektor hotelero ta gana hopi plaka pasobra nan ta haya tips. Einan nos mester di kouteloso pasobra no ta ful e sektor ta haya ta haya tips. I e e parti di tips semper ta un tiki difisil pa bo pa bo tin kontrol riba dje pasobra bèrdat di un banda bo ta bisa ku e e trahadó no ta paga belasting riba dje, e no ta parese niun kaminda, pero E tipo di entrada ei ta un entrada ku ta fluktua masha hopi mes tambe. Dus, osea, e por ta un dia bo por haya hopi plaka, otro dia bo ta bai kas ku nada òf praktikamente nada. I bo mester tene kuenta tambe ku e ta dependé, wak, bo, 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 e ta dependé di unda bo ta traha ku bo tips ta bai varia tambe. Pasobra hopi bia ta bisa, ya mester regulá e tipsnan di e trahadó, pero un trahadó, bo, bo por tin un restaurant chikitu ku un trahadó ta bai kas ku por ta binti dòler pa dia na tips, miéntras ku bo tin un restaurant Mas grandi unda un trahadó ta bai ku shen sinkuenta, doshen dòler pa dia na tips. Pues bo no por bo no por bai kompará djis pasobra bo ta un waiter por ehèmpel, anto e ora ei bo mester ta gana hopi plaka. Na tips e ta e ta varia di unda bo ta traha, e ta varia pa e temporada ku bo ta traha, por ta bo tin un par di luna den un aña ku bo ta gana mihó, otro lunanan ménos. Pues e e ta pero esei ta inherente na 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 e tipo di servisio ku bo ku bo ta duna. Pues nos no ta kere den regulá den e sistema ei. Mayoria banko no sa si ku den e tipo di funshon nan ta tene kuenta ku un sierto kantidat di si un porsentahe nan nan ta tene kuenta kuné. Di otro banda e ta e ta e ta e e ta e riesgo ku bo ta tuma tambe komo trahadó na momento ku bo ta hasi e tipo di di trabounan ei unda ku aunke ku por ta bo ta gana bon sèn den bo man dor di bo tipsnan pero e konsekuensia ta ku bo no por bo no por bai haya fiansa etcetera etcetera dus bo lo mester spar pa pa sierto kosnan ku bo ke hasi. E no ta fásil pero di otro banda e ta e ta atraktivo si e ta e ta un e tipo di trabounan e ta hopi atraktivo sigur pa loke ta trata den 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 servisio juist dor di e e parti ei di tips. Por ultimo, señor Figueroa, gobierno a introduci un maneho nobo na Dimas y nos sa cu boso miembronan mes cu ta depende di permiso ta pasa un camin di cruz pa un renobacion di un permiso. Den e maneho aki nobo a bin cambio na un caminda mas flexibel pa esun cu ya ta trahando of ta den e sistema caba pa e por cana malihe pasobra tin biaha nan ta traha hopi spanta, mi papel no ta cla, mi no ta pega. Kiko ta boso punto di bista riba e maneho nobo aki? Sí, bon, esaki nos a risibié, e segun mi maneho a sali siman pasá, nos a tira bista, nos no a logra pasa den detayes dor di dje, pero sí mi ta kere un punto ku ta ku ta hopi importante ta pa no solamente pa distinguí entre e prosesonan ku ta dura largu, pero hopi biaha tambe unda ku bo ta haya sierto dunadó di trabounan tambe ku ta rèk e proseso innesesariamente. Nos hopi biaha e parti di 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 prolongá un permiso, e trahadó ta dependé hopi di sierto informashon di e dunadó di trabou. I si e dunadó di trabou, i atrobe mi no ta papiando pa tur dunadó di trabou, tin dunadó di trabou ta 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 hasiel den un forma korekto i ta zòrg pa su hende nan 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 permiso ta kla na tempu, pero bo tin algun dunadó di trabou ku pa ekis motibu no ta no ta koperá ku e trahadó. Entonces esei ta un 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 esho ku ta keda bin kada bia adilanti, awor ki nos a wak bèrdat ku tin a bin ku sierto fleksibilisashon pa loke ta trata, sigur pa loke ta trata permisonan òf òf situashonnan unda ku hendenan no tabatin permiso pa un un par di tempu, dus nan tabata legal un tempu, despues pa X motibu nan a keda un temporada ilegal. Tambe, korekto. Si, dus esei nos a mira bèrdat ku a bin sierto fleksibilisashon den esei, pero e echo ta si ku hopi biaha e dokumentonan ku ta falta ei no ta no ta no ta sintá na e trahadó direktamente, pero hopi biaha bo ta haña dunadónan di trabou ku no ta koperá pa duna sierto informashon òf pa duna sierto dokumentashon i mi ta kere e einan mester tene hopi kuenta kuné di parti di Dimas, di parti di gobièrnu sigur e parti ei unda ku na final di dia esun ku ta wòrdu kastigá ta e trahadó pasobra e trahadó ta keda sin haya su permiso, ta keda sin haya su situashon legal aki na Aruba formalisá, miéntras ku e kulpa di henter e situashon no nesesariamente ta sinta na dje. Awor, den e kaso aki, e maneho aki, ora boso kaba studia tur kos i si tin algun kaminda ku por afektá e persona òf ta bai yuda e personanan, boso lo debatí esaki ku gobièrnu riba mesa? Sí, nos a papia ku gobièrnu i un di e puntonan ku a wòrdu trese dilanti ta ku ta bai tin un momento di evaluashon na e luna di yüni. Ta bai tin un momento di evaluashon di esaki, pues nos lo tuma nos tempu pa bestudeer tur e dokumentonan aki i nos a wòrdu informá ku promé ku e momento di evaluashon nos lo nos lo wòrdu duna e oportunidat en todo kaso pa trese nos input. Dus again nos lo purba di wak undanan ku nos ta wak ku ta algun knelpunt ku nos ta mira den dje pa wak i tambe fulateer un poko den den e membresia den den òf den e empresanan unda nos ta ku ta usa trahadónan importá pa wak kiko nan asina por wòrdu drechá òf kiko por wòrdu ahustá na e na e maneho na momento ku bin e momento di di evaluashon. Oke, pa mi djis kambia di tema rápidamente pa otro tema ta cao. Kon ta bayendo ku e promé tres lunanan di binti 23? Ma a tuma nota tòg boso ta aktivo i e kon nan ta kanando mas Flexibel soms por bisa kompará ku 2021, 2022? Sí, awor aki nan nos tin basta cao ku ta den negosiashon. Nos a firma un par kaba, nos tin un par, si mi no ta ekiboká mañan nos ta firmando dos cao mas. Pues e negosiashonnan ta kanando, nos tin basta ainda, nos tin, mi ta kalkulá un binti piko ainda ku nos tin ku kaba di negoshá pa loke ta trata e aña aki, su nan ka kaduká fin di aña pasá. Pero e ta kanando, e ta kanando bon. Nos por bisa ku tòg mayoria cao ta kanando den, nos ta logrando benefisionan positivo pa e trahadó. Atrobe e ta reflehá tambe ku e ekonomia di Aruba a rekuperá relativamente lihé for di e, ya, e pandemia i tur e situashon fasioso ku nos tabata tin tres aña pasá. Pero den nos caonan sigur, si bo a pa loke ta trata e hotelnan pero tambe loke ta comercio en general, e beneficionan ta ta drechando. Mayoria caminda nos ta logra tambe pa compensa pa e hecho cu costo di bida a subi, a conoce un subida basta bon aña pasa y ainda na e momentonan aki, si nos wak e cifranan te ku februari, Ainda bo ta papiando di un averahe di rond di 6% di aumento di e kosto di bida. Pues nos ta logrando tambe pa drecha e salarionan direkto tambe, dus banda di benefisionan sekundario, drecha e salarionan direkto tambe pa e trahadó tin mas plaka den man pa asina por bringa un poko e echo ku el a bai atras den poder di kompra. Algo ku nos a keda pendiente 2021, mi ta kòrda señor Figueroa ta ku Ningun kompania a traha un fondo di emergensia, por ehèmpel 2020 hasiendo nos hopi kos. Den boso negosiashon nobo di cao, boso ta papia ansa ku e kompania si en kaso algo bolbe ripití tin un fondo pa wanta e trahadónan, pasobra biaha sa bai fia plaka, e ta ta pon dor di kabes, awe nos tin retonan pa pais Aruba. E kon ki ta wòrdu papia òf no? Bon, wak, hopi biaha esei ta algu ku ta keda interno na e empresa mes. Si, si, nos ta, si. Dus e ta un riesgo ku e ta tuma na momento ku, ya, den su toma di desishon komo empresa, men komo sindikato bo ta bo ta negoshá mas tantu e relashon trahadó dunadó di trabou, pero kon e dunadó di trabou ta strukturá su empresa riba su mes ei ta keda na dje. Anke manera bo ta bisa mi ta kere ta algu hopi verstandig si di parti di un dunadó di trabou òf di un empresa pa hasi esei. Algun empresa mi ta sigur ta hasié tambe, otro empresanan ta bisa no, kiko chèns ta ku ta bai ripití un pandemia atrobe etsetera etsetera. Ya, e ta, e ta, e ta algo ku ta, ku ta keda hopi na e empresa mes i unda ku nos komo sindikato no tin muchu banda di bisa nos por duna un konseho riba dje, nos no por pone esei komo un kondishon di un cao por ehèmpel. Dus nos, nos ta papia si riba dje ku algun empresa, algun empresa ta indiká tambe ku ta hasi esei, pero ku direktamente nos ta formalisá esei den akuerdo, no, esei no ta e kaso. Señor Figueroa, hopi danki pa ta ku nos, nos ta kere pendiente pa kualke novedat kombersá otro, otro okashon ku bo. Masha danki.